wey amore bello come sta niente mi è venuta in idea no siccome mi hanno scaricato una camionata di legno stasera hai visto che c'è quel bel tappeto di fronte al camionetto no vieni da me stasera e facciamo una cosa che non te nemmeno immagino amore bello se ne facciamo un bel fuoco che deve durare tutte le notte amore bello ti ho comprato una calte ho comprato una calza retata amore bello ci sono delle rete talmente grande quelle maglie grande vista che devi stare attento quando te le metti che scendere tutto il piede amore bella è una rete grossa sia una rete grossa se ne ti ho comprato quelle pure un paio di tacche a spille che quando te le metti punge in terra amore bella ci punge in terra se ne si nella camionata c'era porto le legne un po di benzina accendiamo il fuoco e poi ci accendiamo noi amore bella ed è normale normale sempre il ferezello se hai capito mi sono se ne mi sono svegliato in un po che ingrifate stamattina che poi facciamo se ne facciamo e pure un giochette ho trovato ho trovato una divisa di carabiniera se ne di mio zio glielo rubate mi sono fatto pure il pizzetto alla carabiniera oggi è stasera ci divertiamo che ti arresto amore bella di ammanetto al caminetto bello caldo bello col perezello la calza reta belle le scarpe col tacca spilla mamma mia amore belle sono ingrifate le prime vere le prime vere va bene ciao ci vediamo e dopo ciao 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 ciao